Iwwerhaapt ass et interessant gewiescht ze kucken, wéi dobaussen an der Press de ganze Wahlkampf eriwwerbruet ginn ass. Et konnt ee sech dem Androck net erwieren, datt vun Ufank un fir eis national Press, an do wëll ech haut ganz besonnesch den rtl Radio, de Journal an d'Revue ernimmen, et kloer war, ween de Gudden a ween dee Béise wier. An ech muss soen, do sinn iwwer eenzel Leit Aussoe gemaach ginn, wou ech ni gegleeft hätt, datt esou eppes an dësem Land méiglech wier. Ech mengen, do sinn nach Rechnunge beglach gi vun deenen 20 Prozent méi gescheite Leit aus dem Referendum mat deenen 80 Prozent domme Leit hei am Land. Dat hat näischt méi mat Journalismus ze dinn. Dat war einfach nëmmen eng perfid Hetzcampagne géint eenzel Leit, déi de Courage hunn, vläicht Problemer anescht ze kucken an ze analyséiere wéi de Mainstream.